Nice simple setup for sailing. It's an easy restoration right there. Yeah. Evo ga jeftin brod, 30 fita Hunter. Eto, brod. Dobijam ga jeftino. Ne znam da li ga hoće Ela. Za 2000 ga dobijam. Ako hoće neko brod za 2000, eto vam brod. Ovo je dobar brod, Hunter. Mislim, nije ništa ono ludilo neko od broda, ali 30 fita brod koji je, nema puno da se radi, jednostavan je za održavanje, ok je za vožnju. Mislim da je dobar kao brod. Mislim da je dobar za male pare da odeš na Bahame, da budeš s njim na Bahamima par mjeseci. Znaš, ovaj brod može da ide po cijelim Karibima, ne vidim problem tu nikakav. A ne verujem ni da je spor. Verujem da je brz brod. Zato što ovaj Hunter je rađen svi Hunteri su rađeni malo za trke. Ne znam koja mu je dubina, pravo da ti kažem, nemam pojma koja mu je dubina. A sad ljudi svi očekuju nešto veće, kao mora da ima nešto veće, mora ovo, mora ono. Generalno, manji brod, manje problema, veruj mi. Jednostavnije za jedrenje, lakše uđeš negdje, izađeš, jeftinije za održavanje, jeftinije za parking, ostaviti ga na parkingu negdje. Pokažu ću Eli ovaj snimak pa ćemo da vidimo kako će ona da reaguje. Ali uglavnom, ako nekog interesuje jeftin brod, ne možeš jeftinije. Ovo je baš jeftin, za ovaj brod. Treba mu malo da se očisti, složi ovo ono, malo neke stvari da se urade, ništa big deal. Easy. Lagano sve. Evo me ovdje ispred radnje, a se mi vidimo.